ayendetho makosana nkutheka kuti usiku wapitawo ena ake achezera kubwebweta komanso kunjenjemera tulo osabwera kunkomvato zimene anayankhula a Minister of Justice ya Charles Muhango ku Parliament pajato ku Parliament kumeneko yo anabwera ndi nkhani yonena kuti mtsogoleri wa dziko apita mu nthalika alamula zonena kuti kukhale fresh inquiry yokhuza ndi ngozi ya ndege inachitika pa 10 June chaka chimenechi cha 2024 imene inapha malemu a Salo Silima komanso anthu ena 8 ku Chikangawa. Ndeto paja kunali ma reactions kuchoka kwa a Moses Kunkuyu komanso anthu ena osiyanasiyana ku Parliament kumene kuti ena mwina tinasatira zimene anayankhula Moses Kunkuyu ena sinasatire koma tate tingonerako zimene anayankhula akunkuyu kenako tipiteni nkhani ndi chonga kuti muitsate bwinobwino. First Deputy Speaker, thank you very much for giving the people of Dedza Mulunduni this opportunity to say a word. First, I appreciate the guidance that you gave that we'll stand and respond in blocks. I thought I should raise a reservation, not reflecting on your ruling or on the guidance, Honourable Speaker, but this matter being a very important matter, generating a lot of interest from the members, and having come on the floor without prior notice that this matter will be brought on the floor, it would be extremely difficult for one speaker to represent a bloc. I thought I should first submit that. But listening to the Honourable Minister of Justice, first I want to appreciate Honourable Minister for taking your time to give a response to this House. And let me also appreciate Honourable Mwanza Central. The Mwanza Central Honourable has not carried his own prayer or the prayer of UTM alone. He, along with the other owner of the same question, are carrying a prayer for the entire nation. This is something that the country would want to see a closure on. The families would want to see a closure if possible. All those that lost their beloved ones and the nation at large would want to see this matter giving the responses that really would soothe our hearts and say, this is a true reflection of what happened to cause that accident. And listening to the Honourable Minister further, he indicates that this House will constitute a committee that should do the other investigation. It's a recommendation. Well, thank you for that. But I wanted to suggest, Honourable Minister, if possible, this House being a political House, and we will agree that this matter, in one way or another, has been politicized, whether directly or indirectly. And there is that possibility that leaving this kind of a crucial issue to Parliament and only bringing technocrats and other experts from outside as visitors into the committee may not really bring out the desired justice that Malawians would want to see. Our recommendation, or my recommendation, would be that the presidency should come up with a committee, a national committee that's going to comprise experts, and should there be a need for a joint committee with Parliament, let that be. But first, Deputy Speaker, to leave this to Parliament, a house of parliamentarians, of politicians only, it may not bring out the result that Malawians want. Lastly, I would want to request that from the budget that is coming this week, the Honourable Minister of Finance must make sure that sufficient resources are allocated towards this inquiry. So the Honourable Minister of Finance has to make sure that there are sufficient resources. There must be sufficient resources in the budget for the carrying out of this investigation. Thank you very much, Mr. Speaker. Thank you. Chabwino taona komanso tamva zimene ayankhula Moses Kunkuyu iwo pamenepa akunena zoti akugwirizana ndi chiganizo chimenecho kuti kukhale fresh inquiry komano akugwirizana ndi maganizo oti kumeneko kukhalenso kuti resources okwanira ndalama zokwanira bwinobwino kuti fresh inquiry imene ikamachitika pasakhale nkhani zokhuzana ndi zachuma choncho komano akunena zona kuti
sakufuna zonati isogoledwe ndi parliament isasogoledwe ndi andale ndefunso nkumakhalapo kuti ndi chifukwa chani a Moses Konkuyu akubwera ndi maganizo amenewa. Of course tikamvesera bwinobwino akunena zoti nkhani imene ena ake ayilowesa ndale choncho ndimene akuonera iwo a Moses Konkuyu komano kumati ndi chifukwa chani nkutheka kuti mwina a Moses Konkuyu akutengerana kuti legal mandate yokhuzana ndi commission. Paja tikapita ku Act of Inquiry chapter 18 kuyambira pa 1 komapita musimo imazakamba zonoti executive kapena kuti president ndamene amakhani mphamvu yolamula kapena kusankha osati ngati parliament isankhe commission imeneyo. Komanso mwina akumazalingalira kunena zona kuti potengera kuti executive kapena kuti president amakhani mphamvu kwambiri kuti no mkatikati mwa commission of inquiry imeneyo kumazakhala ma classified documents potengeraso kuti ndege manager imakhuzana ndi mbali ya MDF ndi mwina mukuona kwawo akunaona zonena kuti parliament mwina sangazakhale mphamvu zolamula ku MDF kuti abwerese ma classified documents amenewo kapena kuti zikalata zoti ndi za JNCC mwina akumazaona ndithu kuti parliament atha kumazakumana ndi ma restrictions ena ake. Komabe potengera kuti point atakhala zoti akukhala ndi maganizo ngati amenewa mtsogoleri wa dziko ngati walamula palibe zonena kuti pangakhalenso ndi ma restrictions ena ake. Komanso mwina technically complicity Moses Konkuyu akumazaona kunena kuti ndege manager ponena kuti inali ya military. Komanso weather forensic akumazaona zona kuti mwina akuluakulu aku parliamentiko aphungu amenewo ndekuti no sakatha kukhala ndi ukadaulo weniweni woti akafunse uthenga wina ndi wina okhuzana ndi mmene zinakhalira mu nthawi ya ngozi imeneja. So mwina akumazalingalira kunena zona kuti potengera kuti mbuyomo akuluakulu amenewo a chipani cha Congress Party atachita makafukufuku angapo anthu sanakhutire ndi kafukufuku amene anachitidwa mbuyomo ndi chifukwa chake akumazayikankhira nkhani kuti mtsogoleri wa dziko atasankha independent commission of inquiry yomwe mwina itha kukhala ndikuti ndi majaji komanso akaswiri okhuzana ndi zakafukufuku akunja komanso akaswiri okhuzana ndi za ndege. Chachikulu tikatsatira bwinobwino mmene yankhuliwo akuona zoti sipakhala neutral pa nkhani imeneyi enake andale ndekuti akhala akulowererapo potengeraso kuti nkhani imeneyi kakhala zoti ikufufuzidwa ndekuti ndi a parliament kopezeka zonati kumene ku commission of inquiry imene kukhala ndoti aphunguka ndoti achipani cha Malawi Congress Party komanso kwinaku ndekuti achipani cha Democratic Progressive Party kandeti ndi UTM kandoti mwina ndi zipani zina ndi zina ndi akuona ngati kuti mwina enake atha kupanga hijack zomwe kumapito kwa nkhaniyo zosatira zake ndekuti mbali inake sizikomera. Ena tikuona masamba mchezo mwa akongresi amvekera ayi apo masanonge ndalama kumapanga kafukufuku ameneyo olonde mupange kafukufuku azuka ayi magayi. Muganiza bwanji kodi izi zitu zikuphweka chifukwa choti zinachitika kwawo komano zinakhala zoti anali m'bale wano munakamva bwanji? Anthutu enafe ndekuti zimatiwawo kwambiri imfa imeneja komanso akubanja mukaonanso amona kuti nthawi ndi nthawi amakhala akubwera kumalira kusonyeza zona kuti inawawa imfa imenejayo. So tiziganizira ali m'bale wathu tisangoti ayi chifukwa chonoti ife timasapota mbali yakuti akuti komano titengere kuti zinthu zimene zija zinakhala zonoti zinachitikira m'nyumba mwathu anali m'bale wathu tinakamva bwanji ndeka ndi njira yofuna kuziteteza chani. Ayi ndithu fititu ndayigwidwa apapa achita kulengeza zonati kubwera fresh inquiry ndekuti no msing'angato akufika pamenepa amene agwire ofiti paja ndege inavula sokosi amalemu asalosirima inameratu manja ndege kwachosa jekete kwachosa lamba kuchosatu jombo ya msilikali. Zimenezo tifuna msing'anga ameneyo anene kuti ndizoonadi ndege inamera manja. Failure which fiti zigwidwe ndithu zikagwidwa fiti topaja sitisunga mozi. Ndeka ya munali mgulu limenelo mwambekezezo zonena kuti lamulo likupezani ndithu ndepajatu nthawi imeneja kunali zonena kuti ayi kumene kwagwera ndege imeneyo kuona kuti nkhalango ndiyo khwithima kulibe mizi ayi operation yofufuza ndege ndekuti yapangidwa suspended. Zoona ino vice president upanga suspend operation yofufuza ndege chilokhangati kuti anali munthu wamba. Zoona zimenezo osakhalako ndi conscious anthu ino anthutu afuna taziwa kuti kodi amene anauza chimwendo banda komanso zikhale ng'oma kuti ndege yazazani ndani kuti asakwere nawo ndege imeneyo komanso ndege imeneyo yagwa pasi bwanji sina yake moto popeza nthawi zambiri tikona ngozi ya ndege ikachitika
zimapeza kuti nthawi zambiri imayaka ndithu ndege, koma chinachitika ndi chani? Nde mukamati ayi kusachitika kafukufuku wina aboma aononga ndalama, mukaniranji makosana kumeneko? Anthu ndithu afuna atazindikira bwinobwino kuti kodi nchifukwa chani a BFU ananena zonoti analandira black box, anatenga maaudio kuphatiza pamenepo, anapanganso publish pa website yawo kuti anapasula black box, komanso anapanga extract maaudio kuchoka mu black box imeneyo, koma kuti wakepo wesa final report zinthu zimenezo sanayike, komanso pa website yawo anapanga delete uthenga umenewo. Ayi menemo nkhani zake imene zikuyendera zikuona kuti ambiri ndithu akondwera ndi chiganizo chimene chitaonanso kuti Enock Kazingeni Chihana amene ndi second vice president amayira mtsogoleri wa dziko apita mu nthalika pobwera ndi chiganizo chimenechi kuti ukhale fresh nkoyale, kuti chenicheni chioneke bwinobwino, kuti ngati panali fitizo zigwidwe zipite zikasiyidwe kunja kwa muzi, zingambe kutha anthu mmuzi. Ayi menemo makosana nkhani zake imene zikuyendera sizoti muli maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo followers na comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 18 nkhani zambiri zikamwe chitika ndotosita upezani mosavuta.